Tere tulemast kuulema Toila podcasti. Toila podcastide raames suhtleme me meie enda kogukonna inimestega. Ikka selleks, et neid teile veidi lähemalt tutvustada ja kuulata, mis inimestega päriselt tegu on. Ma luban, et on oodata ka põnevaid üllatuskülalisi. Mina olen Kaisa Pukk ja olen Toila valla kultuurijuht. Ma olen kindel, et selline vanakooli stiilis raadiosaade on väga hea viis erinevaid inimesi teile lähemalt tutvustada. Ja nüüd tuleb üks üleskutse noortele. Palun salvestage selle raadiosaate link oma vanemate ja vanavanemate nutiseadmetesse, et neil oleks ta lihtne üles leida. Niimoodi aitate meil jõuda ka nende inimesteni, kes igapäevaselt aktiivselt sotsiaalmeediat ei kasuta, aga kelleni meie tahaksime väga jõuda. See on Toila valla podcastide sari Toila valla inimestele. Soovin teile mõnusat kuulamist. Tere tulemast kuulema Toila podcasti ja kui ma olen õigesti järge pidanud, siis tegemist on 36. Episoodiga. Ja viimasel ajal on tõesti mitmeid kordi tuldud minu juurde tänatud põneva kuulamise eest. Ja siin kohal ma tahaksin tänada neid vanu kuulajad, kes on olnud algusest peale Toila podcasti fännid ja uusi kuulajad. Teie kuulake kindlasti ka vanu osasid. Ja kui teil on ideid, soove keda kutsuda, mis teemat lahata, siis võite julgelt teada anda. Külaline ei pea alati olema kogukonna inimene, sest Toila podcastil on ka hariv eesmärk. Aga tänaseks külaliseks on just keegi meie kogukonnast ja taaskord keegi, keda ma olen siia Toila podcastiga väga pikalt kutsunud. Keegi, kes on kogukonna hing ja kes oma meeskonnas on väga hinnatud inimene. Mul on hea meel, et me saame täna jälle piiluda ühe asutuse hingeelu, saame rääkida turismindusest, aga tutvustada lähemalt ka kedagi meie endi seast. Tere tulemast Toila podcasti, Jaak Pruunes, Toila Spa Hotelli juht üks omanikest. Tere, tere! Nagu Lea Rand armastab öelda ja küsida, siis me kõik tuleme lapsepõlvest. Et kus sinu lapsepõlv möödus? Minu lapsepõlv möödus Rahu tänaval kakeldes ja mürades Jõhvis, praeguse maksuameti kõrval. Kus juures see, mul tuli meelde, kui ma sõitsin, et meil oli 20 korteri peal üks terekas, mida me käisime kõik vaatamas. See oli 60. aasta lõpp või tähendab isegi 60. aasta esimesed aastad enne raareformi veel. See oli nii ilus aeg, kõik sai kooku ühes korteris. Kas sul on lapsepõlvest mõni lemmik mälestus ka? Oi, mu lapsepõlve ongi kogu lapsepõlve on üks lemmik. Õnneks ei olnud iPadi, iPodi, ei maadi, ei mitte midagi, oli ainult õu, pall ja mis veel siis võis olla, mis kõik õues olid, igasugused labidaga palli löömised ja mis iganes, aga see oli kõik värsk õhk ja kõik tulid õue, mingisugust jokutamist toas ei olnud. Üks ilus aeg. Olen lugenud, et meie 35-sed oleme siis see viimane generatsioon, kes sai veel kogeda lapsepõlves nuppudega telefoni ja kastiga arvutit jõues olemist, et eks siis näis, mis see aeg toob meie noortele ja lastele. Aga mida sinu vanemad sulle on õpetanud? Vanematele ei üldse aega midagi õpetada. Õpetas ainult vanaema. Vanemad läksid hommikul tööle, tulid õhtul hilja. Et tegelikult ma ei käinud päevagi lasteaias, minu lasteaed oli vanaema ja küla teised lapsed. Ma võin austatud tunnistada, et esimest kaks aastat ma rääkisin ainult vene keeles, sest meid ümbritsesid ainult vene lapsed. Ja kui ema tuli töölt, siis ta pidi minuga hakkama rääkima vene keeles. See oli jube, ma sain seda teada alles vast. Et sinu esimene keel lapsel väiksel oli vene keel. Aga nii ta tuli, sest me mängisime hommikust õhtuni kogu aeg venekeelses keskkonnas ja seal ei olnud midagi teha. Ja üks pissi pott oli, ma mäletan, et see käis käest kätte mööda seda ringi. Ja niimoodi see elu oligi. Aga mis on siis meeles vanaemast? Mida vanaema õpetus? On mingid õpetussõnad, mis on jäänud saatma sind või? Ei, no mis sa olid tolla ajast väiksest peale mingid õpetussõnad? Minul on meeles, et vanaema tõi mulle 7. sünnipäevaks poest plekist autokraana. Mul on silmad ees see eluaeg, see pilt, kuidas ta tuleb. Ja tal on kraana näpu otsas, mul esimene auto üldse. Ja ta oli plekist ja ta tõstis niidiga, niidirulle. Ja see oli nii hea. Aga selles mõttes on ju kurb tõdeda, et me oleme täna jälle Ida-Virumaal selles olukorras, kus Eesti lapsed räägivad vene keelt, sest sõbrad on ümberingi vene emakeelega. Ja see on tõesti kurb ja see on mõnes mõttes isegi katastroof.
Aga ma usun, et noh, koolis see tehakse tasa, lõpuks ta ikkagi selle, nii mõlemad lapsed, nii vene kui eesti lapsed saavad selle eesti keele, ütleme, 9. klassiks. Ja loodame, et see ikka ühe rohkem ja rohkem liigub ka nagu tugevamat lasteaias, et võibolla on juba seal hea põhi teha. No riigi nõuded on juba tõusnud ja kui riik ikka noh, nõuded esitab ja selle ära finanseerib, siis peab see keel kusagilt külge jääma. Ma toon näite, mul on 6 Ukrainast ja nendest juba 4 räägivad ilusti eesti keelt. Sinu meeskonnas? Minu töö juures sanatooriumis, kus ma olen direktor, kes. Ja ma saan rääkida 4 ukrainlasega eesti keeles vabalt. Muidugi nad teevad viigu ja sellest saab ainult kiita. Ja on mõned vead, aga nad on ära õppinud, mida meie omad kahjuks ei oska järgi teha. Aga pärast seda ilusat lapsepõlve sa läksid kooli. Kuidas sa kooliaega meenutad? Kooliaeg oli, see oli Rahu tänaval pikenduseks. Vahepeal ta muutus politseimajaks. Nüüd on maha lükatud. Seal võibolla, noh, kes kuulevad, need saavad aru, kus oli Rahu tänava kool. Yeah. Seal me olime kuni 67. aastani. Seal oli hea, seal sai suure lumega teiselt kuruselt hange hüpata. Seda meenutavad kõik siiamani Jaak Keelmets või Karin Veimbers, kes no, on linnas tuttavad inimesed. Ju. See linn on ju väike, tegelikult me kõik tunneme teineteist. Kui ma siin linnas ikkagi no, 30 aastat elasin ja toilas 40, siis selle 30-ga no, Marju sain ära kõike nägema. Ja tegelikult kaugelt inimese said aru, kes sa tuleb mulle kallale, sest kaklusi oli tihti. See Eesti-Vene kaklus, see oli täiesti normaalne nähtus, sest ükski ei kannatanud kedagi ja ma võin seda ausalt öelda, et ega me igakord ei võitnud, sest neid oli palju. Võt nii. Aga pärast seda kooli, kuhu seda läksid ja mille põhjal sa tegid oma valiku, et eks tänapäeva noortel on ikka raske vaata mõelda, et mis ma siis siin elus teen? Ja mis ma ikka teen, eks ole. Aga pärast seda me kolisime Rahu tänavalt muidugi mikrorajooni. See kool on ka maha lammutatud nüüd juba küll. Adolf Kesteri nimel oli ta tol ajal. Aga kui ma ta sealt selle kooliga lõpetasin, kus oli väga hea kool muuses. See oli ka Eesti nagu kogukonna keskus ikkagi Jõhvis. Et iga pidu lõppes kakluse kõues. Aga no see selleks, jah. See oli nagu elu norm tol ajal. Aga siis ma vaatsin, et ma pean minema ka, nagu minu emagi õppis kaugõppes Kohtla-Järve keemiatehnikumis, ma läksin ka. Et kui ema õpib, eks mis ma siis ei või. Ja me lõpetasime emaga ühel ajal. Vahepeal teal jäi seisma, kuni mina sündisin see õppeperiood. Aga lõpuks olime ühel finishi sirgel. Ja mis siis sai peale ülikooli? See on lihtne. Lähed, saad... Sõjaväe kutsel, käid 2 aastat, oled sõjaväes ja siis tuled tagasi, vaatad, et on vaja perele uua, siis on võrutud raha, siis oled kuhu kaevandusse, siis seal saab raha. Aga ma küsin sugest veel ennem, et enne, kuhu minna? Et juba sellel kooliajal, et mis oli see kõige võibolla esimesem töökoht, mida sa mäleda, kus sa nii-öelda taskuraha teenisid? Oi, see oli tehases isa juures, ma olin elektriluksep, igasuguste kaevandusmasinate kokku panek elektrikilbid. Ja ma sain suviti ikkagi käia kas siis tädi juures kolhoosis või isa juures töö juures. Võeti juba 14-15 aastased võeti nagu tööle tehasesse väikse palgaga vanemate kõrvale ja ma sain ikkagi tegelikult päris asjalik olla kruvikere käes. Nii et kaevandus ei olnud võõras maa? Ei, kaevandus olid need samad masinad, mida ma 15-14 aastaselt remontisin maa peal. Selles mõttes kaevandus oli täpselt 10 aastat ja siis jäi sinna tervis ja ei olnud enam seda rahaga vaja. Kas sinu esimene töökoht võis sulle anda juba juhi ametiks vajalikud omadused, et kust juht ikka tuleb osata olla ja sa oled nagu seda olnud väga pikalt, et kust võibolla sa või meenutada, et kas sa oi, võis... see on hea küsimus, mul nii meeldib see. Nii. Kui sa nõukogud ajal teed kõva ajalt, siis juba oledki juht. Ja see oligi nii, ma olin brigadir. Ja seal on vaja kõva häält teha, sest kõik mürises.
ja sa pidid tegema ka väärt, aga mul on looduse poolt antud niisugune hääl. No, naine ütleb alati, et ära karju mu peale, ma räägin rahulikult, tema ütleb, et ära karju. Ja niimoodi kaevanduses vaadad, et jah, Prunes kurat oskab paremenda brigadiriks. Räägib kõva häälega ja mul oligi 24 inimest oli brigaad, kus juures me saime isegi medaleid ja ordeneid ja viilub kiitis meid ja tegime niisugusi lööktööpäeva. No, mis iganes, see oli niisugune aeg, et nagu võis olla uhke, et sa teed häält ja inimesed minust kaks korda vanemad. Mul oli brigaadis miilits, laste arst, kolhoosi esimees ja kõike topelt veel. Et igasuguseid inimesi tulid ju maa alla, kõik tulid ju suure raha järgi. Ja tõesti maksti ikka 3-4 korda rohkem kui maa peal. Ja kelle olid perede kohustused, siis tuldi ja oldi. No. Nagu kui rääkida sellest, et tuldi maa alla, siis räägis nagu teisest maailmast, aga ilmselt teine maailm ongi. Ja eks ta võõrale, kes ikka esimest korda saatub, see põgneb ruttu, saab aru, et see on jube. Aga kui sa oled seal 10 ära käinud, siis lähed 11. aastal näiteks juba nagu koju. Koju, jah. Ja sul ei ole mitte midagi, mis siin segaks. Mis siin te Toilasse tõi? Toilasse tõi naine, sest naine töötas Viru rannas. Ja mul oli tervis juba sellest kaevandusest nii palju läbi, et ma sain jälle tänu, ma ei tea, häälele või naisele või haridus. Mul oli vahepeal üks tehnikum veel Sillamäel lõpetatud mäetehnikum töökõrvalt. Aga igatahes kadrites vaadati, et oh, et sa sobid varustuses juhataks küll oma haridusega. Ja siis hakkasingi varustust juhtima ja pärast seda oli juba müükivarustus koos ja nii edasi. Kogu aeg oli üks mingisugune vagun päevas saadad sinna või ta nagu Ukrainasse või Venemaale. Aga iga päev tuli müüa 200 000 karpi midagi. Enamuses oli küll see sprott, aga oli ka ookeanikala. See oli jälle 10-15 aastat, 17, ma olen sassis, 17. Ei ole hullu, võid lubada nende paari aastat natuke. 17, jah. Nii kaua kui tuli see default ja nii-öelda raha kukkumine 10 korda ja niimoodi lõppes nii Venemaa kui Ukraina, kõik suuremad müügid. Kuigi Ukraina ostab ka praegu ikkagi, Ukraina raha on kõvem kui Venemaa ja Eesti kalurid ikkagi saavad Ukrainasse praegugi müüdud nii kiluräime, sest see on odav ja toitev. Ja pärast seda tuli turismi aeg. Jaa. Aga enne kui me sinna jõuame, turismi. Küsin veel üle, et ikkagi, et mis sa üldse arvad, et mis teeb täna ühest juhist hea juhi, et sa oled tegelikult oma Toila meeskonda ju väga edukalt ja väga pikalt nagu hoidnud. Ei ole pikalt, 24,5 aastat on praegu, kui nüüd tänase päevaga arvestada. Et kas see on pikk või lühike, noh, normaalselt ikkagi niisugused direktorid on 40 aastat pukis. Aga võibolla, et ma olen, kuidas mulle töölised üks päev ütlesid, et ma olen kõigi vastu võrdselt aus. Või, ma ei erista kedagi toovet. Ja seda nad oskavad hinnata kuidagi. Et kõik on lemmikud? Et jah, lemmikud on kõik ja ma ei saa öelda, et üks on keegi kellegist parem või ilusam. Või, et kui sa inimesega räägid ja räägid nagu lihtsas keeles, esiteks muidugi ka tema ema keeles, kahjuks tuleb rääkida mul 80% vähemalt päevas vene keeles. Aga kuna vene keel mul niiskene nagu ta on pole, poolimeen ja sorav, siis ma ei karda temaga väga väljendada igasuguseid muid sõnu, ilusamaid sõnu ritta seada, et inimene armastaks tööd kohta ja selle väikse palga ikka jääks mulle tööle, ei läheks kuhugi, kuigi no viimesel ajal eeti kuhugi minna pole. Mul tundub, et selle võib kokku võtta märksõnaga inimlik. Jah, et mina tahan küll olla inimlik kõigi vastu. Aga kas sa tunned, et juhi amet on ajas muutunud, et sul on ju noh, ka nüüd, kui pikka aega on see, kui sa tööle, et sa oled juht olnud ja sa oled juhtinud erinevaid meeskondi erinevates asutuses, et sa tunned, et see juhi amet on ka muutunud ajas? Mingisugune muudatus kindlasti on muutunud, aga kui sa nagu inimestega suhted ja kui sul on teid on palju ja sinu firma või töö sõltub ikkagi kaadrist, no ma tuhanded korda ütlen, antke andeks. Marx ütles seda, Hitler ja Stalin kõik ütlesid, et kaadred, kes sul on, need otsustavad tegelikult kõik kogu su firma saatuse.
Et me võime ükskõik, mis rääkida, kogu seal ei ole kaadrit sinu ümber koondunud, siis see firma edukus läheneb nullile varsti. Sa pead ta looma enda ümber selle kaadri, et ta tahaks. Aga mina tööd ei tee ju. Minul on, alluvad on väga head töötegijad, keskastme juhid, kes teavad täpselt, mida peavad tegema, mis kelle peavad tegema, kuhu tulema. Mina vaatan ja kuulan, mis sa mulle vahest räägivad. No seda mina ei usud, sina lihtsalt ilus oled, et kindlasti su kaader ongi täpselt nii hea, kui hea sa ise oled juhine, aga väga hea märk on ka see, et kaadri voolavus on väike. Ja selle pikaaegse juhi ameti juures sa oled näinud ka erinevaid generatsiooni noori. Et millised on tänapäeva noored? Jaa, võt see tänapäeva noor on tegelikult... Teate, suht tark. Ja kas see on nüüd selle iPadi või iPodi või mille süü see nüüd on, aga ta on selle tarkuse nüüd kusagilt ikkagi omandanud ka surfamisega. Vaevalt on nüüd raamatud loevad palju, aga nad loevad selle oma ekraanidelt ära ja midagi jääb külge. Et noorus on targem kui meie ajal. Meil oli ta lihtsakoelisem, aga nüüd noh, mõnes kohas on liiga tark, ta teab palju seadusi ja hakkab mulle neid tihti peale võibolla ette ütlema, aga siis saab aru, et on vale inimene, kelle seda rääkida. Et ja, väga erinevad inimesed. Esiteks on, kellel on mis haridus antud, kellel on käidud mõni tehnikul läbi, kellel on mõni ülikool käidud läbi, kellel ei ole rohkem kui 8 klassi. On ka neid, aga nad on väga tublid töötajad. Väga hea praktika on olnud. Ta on tõsine töötaja, ta hoiab sellest kohast kinni ja ta on õnnelik, et tal on see töökoht, kus saab ujuda, arsti juures käia, muidu süüa ja miks mitte sinna hommikul tööle tahta tulla. Ma näen, kuidas inimesed tulevad tööle nagu peole. Antke andeks, aga ma jälgin seda aastakümneid, kuidas tulevad tikkonsadel, naritsak kasukates, need samad tubade koristajad, nende jaoks on tööle tulek, on ikka püha üritus. Mm-hmm. Ja mida rohkem on ta slaavlane, seda pühalikumaks ta ennast riietub. Nii on kahjuks või õnneks. Igal juhul, ja töölt ära lähevad ka rõõmsalt. Ja sellepärast meil ei ole seda kaadriprobleemi nagu Pärnus, Tartus, Tallinnas. See on juba, kui ma kuulan oma kolleege, siis mul hakkab neist kahju. Minu arust on ka turisminduses eriti väga tähtis tähelepanek see, et mis tundega ma tulen tööle ja üldse nagu mis mõttega ma tulen, et noh, Maxima töötaja läheb ka tööle on ja, aga inimene, kes läheb Maximast piima ostma, ta ei tule sama emotsiooniga Toilas Spaasse või kuskil mujal, et kuskil sellise turismi kohta ma tulen ikkagi nagu hoopis mingit muud elamust saama kui see, kui ma läheks piima ostma. Ehk siis juba see töötaja suhtumine oma töösse peab olema teissugune. Absoluutselt. Ja on selge, et töötajaid tuleb lennutada, sõidutada, mööda teisi spaasid, et nad saaksid tekitada endast selle võrusmomendi. Kui sa ikka oled näinud, kuidas teised elavad, kas siis halvemini või paremini, sa jagad selle mulli ära ja tuled räägid sellest ja siis ütlevad oma mõtted, et mis me võiksime muuta, mis me peaksime muutma ja siis no 70% on see, et me ei pea midagi muutma. Mm-hmm. Aga teeme mingi väikse asja juurde näiteks. Tähendab väikestest asjadest, nagu ma igapäeva ütlengi, koosnebki kogu meie maailm. Kui sa paned väikesed küünlad ja paned neid palju põlema, siis inimesele jääb see kohe tulles meelde, ja ta ütleb, vau, kui palju küünlaid oli. Aga tegelikult kulu oli mul kõige marginaalne. Mm-hmm. Aga nüüd siis kalaäris turismindus, et ennisest profilaktooriumisse sinu juhtimisel Ida-Viruma esimene turismi puhke ja spa teenuseid pakub ettevõtte, et kuidas sa seda algustena meenutad ja kui väga sa ise sellesse uskusid? Ikka uskusin. Miks mitte, sest mul olid sõbrad tuttavad Pärnus, oli näiteks peaarst, oli mul lähedane sugulane. Ma tõin ta järgmine päev end meile ja ta tegi ringi ära, et Jaak, kõik saab korda, sa hakkad hästi elama. Hea ennustus oli ju. Ja, nüüd on ta kahjuks on ta mullas, aga tema oli seal juba aastaid olnud peaarst Estonias. Ja selleks ma jäin juba uskuma, haa, siis ta ütles, et siit parandad, siit teed, seda vahetad, seda tood. Ja hakkasid tulema nii soomlased kui venelased ja prantslased ja norrakate aeg oli vahepeal, meil oli 10 aastat oli Norra aeg. Eestis keegi ei uskunud, et kuidas saab olla, et sa tood busside viisi, tuleb norrakaid ukse ette.
Ja meil ei olnud mingi eliitspaan, teises spaad olid ikka palju. Aga noorakas ütles, tead, ma käisin kõik spaad läbi ja tegin testi. Ja ükski sobinud on nüüd sina, et see, kes sobis meile. Oli põnev, kuidas ta niimoodi testis ära. Ja siis käisid kõik järjest mul foajees vestlemas, tulid teises spaad, et kas sa ei tuleks ikka meid ka veel proovima. Me oleme natukene nii teinud ja naa teinud. Ta ütles, et ei, ma jään siia ja ta oligi ikka mul, noh, 100 norrakat sul iga päev majas. Et väga huvitav, et on need faasid, et on Norra faas ja Venema faas ja Soome faas. Vene faasiga nüüd nagu kõik. Hetkel on kõik, ma arvan, et see jääb kuhugi 10 aasta ootuses. Et võibolla jah, 10 aasta pärast, kui kõik rahuneb maha Venemal, siis lõpuks hakkavad tagasi teed leidma. Aga praegu me elame ilma nende tantke andeks väga hästi. Aga mis sa veel sellest algusajast meenutud? Kõik on silmade eest tegelikult. Ma värvisin uues pinke ja siis mõtlesin, et ei, kurat, tuleb ikka uued osta vabandust. Ma ei saa liiga vanad ja liiga koletat. Ja niimoodi värvisime neka aknaid ja siis mõtlesin, ei, paneme ikka teised aknad ka. Ja nii läkski põhiliselt. Me oleme tegelenud kogu maja parendusremondiga aastaid. Kui mõni katus jäi vabaks, see katus tuli täis ehitada, kas siis panid sinna söögisaali või ravikorpuse või siis tegime veel mingisuguse termide keskuse, mida nüüd on kõik järginud matkind absoluutselt. Me oleme esimese siis, vaata nüüd igal ühel oma saunakeskus. Mingisugune teeraja ja sümdroom on mul küll, või siis tulevad vaatavad aha ja varagu käivad ravi õppimas. Oli perearstide kokkutulek, perearstid ütles, et ravi saab ainult toilas hästi. Ma olen siit, kui perearstid ütlevad niimoodi. Ja siis hakkasid teised spaad tulema vaatama, mis imed siis on. Aga tegelikult imed ei olnudki. Lihtsalt tuleb erinevaid asju igale erinevale gruppile väljal, noh, mõelda, osta. Kas toilaspaal on täna sinu silmis ka nõukogude pärand, mida täna siin edasi anda tänapäeva maailmas? Ei oskagi niisugust näha. Et alles hiljuti ju vist sotsiaalmeedias jagati ka vanu pilte. Jaa, mul on laua peal kõik vanad pildid. Mul on terve album vanast ajast. Ma kogu aeg sirvin teda ja ma täpselt tean, mis kabinetis midagi kunagi oli ja kuhu on jõudnud. Nüüd kogu aeg see areng on toimunud ju praegu igapäevaselt. Ta ei ole mingisugune lainetena. Kui mitte nõukogude pärand, siis see sama asi, mis sa ütlesid, see sama teerajajaks olemine. Spa-maastikul ja olla see esimene julge ja võtta uusi asju ette. Jaa. Ei karta, vaata, mida ma võiks kartma? Õnneks on omanikud mul niisugused, noh, mina seal hulgas natukene, et kes ei nõua meeletud kasumit. Tähendab, väike kasum on, et sa ei ole kahjumis, aga et sa tuled välja ja sa arened. Tegelikult on tähtis areng, mitte meeletu. Ma saan kasumit ühe aastaga hästi suure teha, kui ma jätan kõik kulud ära. Nii lihtne. Aga kajuks on kulud ja tulud meil parlangsis. Ja tänu sellele, et saab kulusid tekitada, on võimalik ka tekitada uusi ravimeetodeid, raviprotseduure, tegeleda asjaga, mis on kulukas. Aga mida jälle, ma ütlen, et tee seda, mida naabril ei ole ja ongi kõik hästi. Aga mis värk selle Toila ja Orupargi hea auraga on ja hea soonega? Sa oled sellest rääkinud? See on vana asi, et Püha Jõgi on ju Püha Jõgi, see teate ju. Egas Püha Jõgi niisama ei nimetada teda Pühaks Jõgi. Tal ongi oma aura. Tuleb üks kõik, mis ekstrasents või tavaliniimene ukses sisse ja ütleb, et toi, aga siin on mingi tunne. Ja ma olen kuulnud seda 100 000 kordi. Et ta tuleb ja tekib inimesel mingi tunne, et kas ta siin olnud või siingi hea olla. Ja sealt see hakkabki. Et ega siis jälle seev ka tühja koha peale ei teinud lossi, kulge. Mis ta seda miljoneid sinna nii sama parki toppis ju. Et tal oli hea tunne. Tal oli mingi õige tunne. Tal oli õige tunne, ta oskas, kasutas muidugi ka oma moodi võibolla ekstra sentse, ma ei tea. Ei, seda ju ei tea meie. Pole keegi kirjutanud sellest. Aga igal juhul ma arvan, nii sama ta sinna ei teinud seda lossi. Ja nii sama Eesti põlevkivi seda profilaktooriumit olla, eks nimega ka ei teinud. Et mingi mõte oli asjal taga.
Sa oled öelnud ka seda, et 9 korda tuleb kutsuda, 10. kord tuleb ise ja võtab sõbrad ka veel kaasa. Ja. Mis teeb täna Toilas paariliseks? Kas meil on midagi, mida teistel ei ole? Ma ütlesin ju, et meil on 10 asju õnneks, mida teistel ole. Ja kui nad teised need asjad soetavad, siis pean mina mõtlema edasi, mida mina peaksin jälle sisse tooma, et inimest noh, peibutada. Ega nali ei ole, selles Eestis on praegu üle 20 spaa. No nendest ravikaid on jah, tõesti 10-15, kes tegelevad, kelle on oma litsents. Aga nii sama, iga üks nimetab ennast spaaks, hotelliks, kellel on üks mullivain. Mõni ostab 2 mullivain ja ongi, ongi suur spa. Tundub... Ja siis sa küsid, et mis see spa on? Ei, me ei tea, mis see tähendab. Et see on saanus per aqua, seda teavad tegelikult vähesed. Mm. Ehk tervis läbi vee. Mm-hmm. Aga tundub, et siis Toila spa hotelli üks alustalasid ja edusammas on kindlasti sama areng ja areng ongi see, et Jaak peab jälle istuma ja mõtlema uusi asju välja. Ja. Aga räägime natukene nüüd meelelahutusest, et inimesed tulevad ju spaasse puhkama, lõõgastuma, meelt lahutama, et kas Toila spaal võiks olla näiteks oma varietee, teil on küll oma majabänd, ma tean, kas te võiks olla varietee, et see on võibolla natuke 90-ndate hõnguline mõte, aga... Tegelikult vaata 24 aastat tagasi meil oligi oma varietee. Sa lihtsalt olid siis väike laps, sa ei teadnud sellest. Jah, tõesti. Aga meil on need garderoobi riidedki veel, varieti riided veel kappides. Nendeks on suur kabinet, kus on kõik võimalike varietee kostüüme. Ma loodan, et sa kunagi teed mulle selle ekskursiooni. Ma kardan, et selleks ajaks on nad laiel läinud. Ma naistele ütlesin, et hakkake selga proovima. Ja nüüd nad käivad seda kabineti külastamas. Ja tegelikult varieteel on niiskene omadus vananeda. Varieteed saab teha siis, kui sa oled niisugune 18-25. Ja nii kui sa saad juba 35, siis see jalge kerki nii lõbuselt ja sa ei ole enam nii tugev ja sul on omad mured, pered ja lapsed. Ja sellepärast on 2 korda on varieteed tegelikult nagu uuendatud, on värskendatud. Esimene grupp läks 10 aastat taga, siis tuli uus ja nüüd läks uus ka laiali, sest seal ka tekkis vananemine. Inimesed lihtsalt ei suuda käia sul iga nädala vahetusel Toilas keksimas, et see ei ole naljas. Ja nüüd tuleb juba linnast erida, Tallinnast vajab sellest tulevad. Tulevad ja teevad ära, aga meie oma liika parem. Aga kas 3 on kohtuseadus? Jah, kõigepealt tuleb vaadata maailmas ringi, et kas on neid... kes viitsivad oma puhkepäeva ja kes tahavad oma puhkepäeva jätta Toilasse restorani. Võibolla nad valivad mõne teise tee. Võtavad lapselapsed ja lapsed ja lähevad nii sama parki jalutama, lehti liigutama jalaga. Et see on raske amet. See varib tee, proovid ja värgi. Ma olen ju näinud seda, kui paljon need valmistavad ennast ette, et nad tuleksid ja paneksid täiega seal rahvale. Ja see oli omal ajal suht kutsuv. Inimesed tulid selle peale kaugelt kohale. Aga bänd on meil ikka oma. Ja, Jolly Band. Jolly Band on oma ja seda käima Saaremalt tullakse ja Pärnust muuseas. Tore, et on oma fänklubi. Et on oma fänklubi ja tulevad ja siis kutsutakse seda bändi ka Saaremas paadesse mängima. Ahaa. Et isegi nii on. Ja rääkimalt sellest nad vahest esinevad ka Saksamaal. Et nad on arenejav niisugune bänd, kus ka mängib näiteks päästameti direktor ja niisugused esiksused juba, kas ei ole, aga kelle jaoks on see hobi nagu ilus hobi ja hinge kosutav. Aga kui me räägime seltsielust, siis vaata natukene oma selles meelelahutusest ka, et ajast tagasi, et oma elus, et kuidas seltsielu on ajaks on muutunud? Seltsielu oli minu, jälle peaks ütlema, minu nooruses oli muidugi lõbusam. See koht nagu Viruranna meretare, ehk Eesti esimene mudaravila, et te teaksite, oli niisugune koht, kuhu 6 korra, vahest 2 korda, sai kokku kutsuda pereklubi ja seal baaris oli ka suht tihedalt olid lauad täis. Mina olin mõne aja isegi pereklubi president, see määratakse paika lihtsalt. Ja oled ja pead ära olema ja oledki. Ja ma arjusin selle ametiga ära lõpuks. Ma tundsin palju siit artiste nagu sina näiteks täna. Ja enam neid muidugi tunne, nemad on pooled mullas.
aga neid oli vaja kohale tuua. Neid oli vaja vanade volgadega sõidutada öösel edasi, tagasi, tagasi. Ja nad esin siis ära ja rahvas tuli neid vaatama. Ja selle pärast nad ikkagi tulid kohale ka, et nad said tõesti nagu elamuse. Lauldi, tantsiti, igasugused artiste käis, näitlejaid kõrgelt tasemel, sest ega näitleja palk ei ole tänagi midagi suurt. Ma arvan, et nad käivad täna päevalgi. Aga seda, jah, seda kohta, kuhu kutsuda ja seda korrata seda kõike, ei ole see võimatu muuses. Aga seda peaks saaks teha juba toile sanatooriumi baasil. Inimene on muutunud lõudikumaks. Meie klient on üldse muutunud lõudikumaks. Tal on vaja, et kõik oleks juba ilusam, tšikim, klendim. Aga siis Meretäres sai 85. aastal Gorbatšoviga võideldes ikkagi Coca-Cola pudelist koljakit juua. Vanad inimesed mäletavad, seda sina ei tea. Aga see oli normaalne, et kõik kohvitasid olid koljakit täis. Sest alkoholi keelatud, käidi kontrollimas meid, tulid komissionid, jalutasid meda keldrit ringi, vaatasid, mida me ikka joome. Ja... Kuidas siis sellest välja tulite? Aga keegi meid ei trafitud, sest ühtegi pudelit väljas ei olnud. Ja keegi kohvitassi kätte nad ei võtnud, ei nuusutanud. Aga visuaalne see ring tehti peale, jah, okei. Lõbutsege edasi ja niimoodi. Komission käis ühest kohast teis. See oli väga ilus huvitav aeg. Aga miks sa ütled, et siis oli lõbusam? Rahvas oskas seda nagu hinnata. Seda. Meie lahutus on täna ju tõesti ise enesest mõistetav. See on nii kerge. Maksad, vajutad nuppu, telefonil tuleb piiks, praegs tuleb igalt poolt sisse. Aga siis oli vaja, Balti ketile oli vaja minna, siis sai buss ruttu täis topitud ja põrutsime ruttu ketile lisaks. Et... Ei olnud probleemi, me sõitsime ju igale suuremale etendusele Virurannast bussiga Linnahalli. Linnahalli ajad olid ilusad, ma ka mäletan. Muusikalid, hästi head muusikalid. Siia maani mul on silmad ees, et muusikalid kõik. Jaa, ma käisin ka vist kõikidel, kus sai emaga. Nii et... See oli, tolle ajal oli see ilus aeg ja sai need bussid. Õnneks meil oli suuri karus buss, mis teenendas meid, jah. Räägime nüüd korraks raviosakonnast, et meie kuulete seas võib-olla on kedagi, kes pole sinna jõudnud, et millised on ikkagi tavalisemad tervishädad, miks tullakse peale klassikalise stressi? Stress on väike asi, selle tead ravid konjakiga ka ära, aga kui sul on ikka selgaige ja pikalt, siis selle raviks meil on 4-5 võimalust. Ja kõige ägedam nendest on hoopis külm kryosaun, ehk külmkabiin, kus on -140, mis on tõesti mõned ühe korraga terveks teinud. See on mingi imekamber. Ma ikka need suuri kuulsusi, kes meie maja tahavad näha, meelega vean sinna. See ei ole keldris, meil ravikorrusel on niisugune 140 kamber, mis teeb sulle niisuguse šokiterapia. Mhm. Ja mõned kiluud liikmed on paljudel liikuma hakanud. Ja rääkimata muudest elektriravikabinetis, meil on sama meditsiin nagu haiglas, mis puudutab elektriravikabinetis. Mõnda asja on isegi rohkem, mida haiglas ei ole. Et siis me teeme ka muidugi nahaluseid CO-süste, mida tehakse minu arust ainult Karlovi Vaaris. Sealt me saime litsentsi. Kellegi läbisime kursuse ja nüüd käiakse meil. Sest seal tehakse altuurat. Me teeme kolm süste rohkem kehale kui nemad seal. Et noh, nagu iga asi, kus on Moskva rahvas sees, muutub altuuraks. Aga terve Karlo Vaari kuulus ju praktiliselt Moskvale. Aga no nüüd on ka need seal. Meie omad käisid luurel. No kui ma rääksin, ma saadan oma rahvast luurel. See on vastastikune, kui sina ütlesid ennem, et käidin, et teised paad käisid teilt Norra klienti uurimas on ja siis nüüd sa saad vastu luurele. Ja, et tuleb käia vaadata Austrias, Ungaris, kõik neid niisugused spaad. Selge, meil ei ole maalt tulevat termaalvett. Aga me hoiame oma basseini vee ikkagi 29, et rahvalt oleks hea olla vees. Ei tohi olla külm vesi. Meil on vett kokku... 500-600 tonni igasuguseid termides ja orhidees ja neid keskusid, kes vähegi siin on elanud, ma arvan, kõik on käinud ära.
Et need on ka ravikeskused. Mm-hmm. Aga kordan, et saunus per aqua. Wellness. Wellness ongi see natukene kallis, aga seal sa saad oma kohvi ja veini ja mõnus olemas. Aroomi ja ma ei tea kõik. Ja heinasaun. Nüüd on viimane on heinasaun. Mis see veel on? See on lihtne. Vaatad jälle, kuidas Austrias tehtud on ja läheb ka, hakkad heina otsima naabrikülast, kellel on veel kuiva heina, paned ta kartuli kotti ja paned rippuma. Mm. Ja see heine hingab ja see hinge õhk jõuab sinuni ja sa naudid seda heinalõhna. Ongi kõik. Sama soe ka, on soe ka veel. Plus 70 kraadi ja heinalõhn. Aga vaatame korraks ka tänast keskmist klienti, kes ta on ja kui niimoodi jämedalt vaadata, kas sa oskad välja tuua näiteks, mill on Soome klient või Läti klient, on need mingid omad kindlad nõudmised, kes vingub liiga palju, kes tahab liiga vähe? Ei, neid on ja seinast seina, aga kõik vinguviiulid tuleb maha rahustada ja need, kes alguses tulles kõige rohkem vinguvad, siis lahkudes kõige rohkem kallistavad. Mm. See on ikka standard, me oleme sellega juba harjunud. On sul veel selliseid mingid asjad, et käib niimoodi asi, et... Ei, see on ekstra, see on niisugune ekstraordinaarne, aga lätlasi jõuab siia vähe, need jäävad Pärnu pidama, need on väga vähe. Aga soomlas on ikka, mingisugune Soome busse mingi... Üks, kaks tükki, mõnikord satub kolm bussi, kuus ikkagi on. Ja nemad käivad, osalises sellepärast peale muidugi odavad. Soomlase jaoks. Ja siis käivad niisugused bussid. Bussitäied, sajad, kus on ingerlased. Nii. Aga kes on ingerlased, on tegelikult Karjala venelased, mm-hmm. kellel on lihtsalt... On taskus juba Soome vass mm-hmm. ja nad on ikka muutunud soomlasteks ja nad räägivad soome keeles, aga nad tulevad meile sellepärast, et neid ikkagi teendakse otsast lõpuni nii koristajate puhul kui arstide puhul kui meedikute puhul vene keeles ja nad tunnevad ennast siis nagu kodus natuke. Kodusemalt mm-hmm. kui Soomes. Kuigi nad on õppinud selle aasta kümnetega selle soome keele ka ära, aga seal nad jäävad ikkagi võõrasteks. Andke andeks, aga... Siin nad on rohkem kodus. Kas Eesti rahval on täna hotellis puhkamiseks raha? Räägitakse, et sama raha eest saab veel odavamaltki kuskil välismal täna käia. Jutt. See on puhas propaganda. Ma näen ka neid televisioonis neid artiste, neid reporterid, kes lennujamas saadavad Eesti lapsi kooli vaheajal ja siis kiidavad, oi, muidugi Eestis nii kallis. Ma kohe vastasin seaks ennast. Minge ikka jaa sinna välismale, see on nii odav. Tühja ta odav on. Lennukid on kõik juba kallid, kui sa tõesti kuus kuud ette ei telli mm-hmm. ja saad mingi ekstra sooduspakkumise. Mm-hmm. Aga need ei ole sadades, need on kümnetes. Ega sellepärast kokkuvõttes on see sama ja keegi ei hakka sind masseerima seal Türgis, andke andeks ja ravi tegema. Sul antakse söök kätte ja söö ja kõik, aga meil sa saad natukene ikka rohkem, kui sul on midagi. Puudida, parandada. Kuulata. Meelt lahutada. See on, ja meelt lahutada, ma saan aru, et see on ilus tung sõita kooli vaheajaks, kuhugi Sharm el Sheikhi vaadata veeoluseid kaluja. Mida saaks kohalik elanikena teha, et Toila spaal oleks ikkagi motivatsiooni edasi arendada ja edasi püsida ja kui palju üldse sõltub täna teie nii-öelda olemine kohalikust? No räägime siis Toila inimest või Ida-Viruma inimesest. No ikka sõltub, miks? No ega siis... Kus ma see termid siis täis saan õhtul? Ikka tulevad pooled majast ja pooled väljast. Mm-hmm. Väljast siis siit samast Ida-Viru maakonnast? Ikka nad ei tule ju 100 kilometri kaugus. Nad tulevad 30 kilometrit, see on see raadius, kus ta viitsib veel toilasse õhtul sõita sauna. Aga see raha ei ole väike. Mm-hmm. Et need saunad on ikkagi need, mis kutsuvad nii orhidees, kui termide poole peal selle rahva siia õhtuks. Aga kuidas sa tunned, kas näiteks Narva jõesu pool vaatan ka väga palju nüüd spaad arenenud? Jaa, et on. Kuidas sa teid on mõjutanud? Ma alati kartsin, et kui nüüd tehti veel üks spaa ja kuidas see siis, millest mina siis nüüd elama hakkan ja teate midagi pole juhtunud. Et pigem neil seal oma vahel kolmekesi või selles on keerulisem? Pigem on... Kui see, et nad siit nii väga siis mõjutavad on ja? Et tegelikult... Võibolla isegi paremaks on läinud. Ma ütlen, mis ei ole küll ilus öelda, aga ma olen saanud sealt palju jäid töötajaid.
kes on nagu ühelt laevalt teisele hüpanud ja tulevad ära. Aga siis, no miks tulevad, see on juba nende asja, et juba siis ei ole midagi... No sellest me ei pea rääkima. Hästi, me ei pea sellest rääkima. Aga nad on valmis töötajad ja mul on hea meel, et ma ei pea enam neid koolitama, nad on juba valmis. Tänane aasta 2024 me elanud üle päris palju kriis, et COVID, sõda, Vene piiri sulgumine, maksud, et kõige selle keskel, kuidas sina näed, et milline on valitsuse suhtumine täna turismi ettevõttesse? Valitsuse suhtumist pole üldse, valitsus paneks hea meelega kõik turismi kinni. Teate, kui ta tekitab niisugused maksud, mida maailmas pole nähtud, no kuulge, 13% majutuse käibemaks, no see on... Seda ei ole kusagil, ma ei tea, võibolla ühes, kahes riigis üldse kokku on. Need peavad väga rikkad riigid olema. Aga ma pole viimasel ajal võrrelanud, aga normaalne on 5-6-7 on majutusasutusel. Rääkimata või käibemaksust, mis tõuseb ja tõuseb, see on absurd. Et sellel valitsusel on täitsa kama, kas me oleme või ei ole, andke andeks. Et mina sinna pole küll ei kummarda eriti selle valitsuse liikmed, kui sisse tulevad, ega me neid vastu... Jookse. Ma ei vastu jookse, ei terveta neid, lilli ei anna. Et siin toorates oli ka meil jutuks paar inimesega, et automaks jäeti ikka tagasi juurde ja varsti sõidame hobusega ja siis me jõudsime sinna, et varsti tuleb siis kindlasti hobusemaks on. Et... Kindlasti aveme ja vuntsimaks, kõik asjad on veel ees. Midagi maksuta. Ja... Kõik tuleb. Aga saad öelda ka seda, et Toila spa on nagu Tallinna linn, mis ei saa kunagi valmis. Kas sa jääd sinna kindlaks ja. Või on loodust, et kunagi saab valmis? Ei ole reaalne. Vaatake, nii kui ma ütlen, et nüüd on ta valmis, siis see on majanduslik seisak, see on väga halb näitaja, sest siis sa näed, et sul nagu arenad just kui ei ole kuugi, sa muutud laisaks, hakkad oleki jooma ja suitsetama, see on absurd, mida ma ei tee. Jumal hoidku selle eest ja siis ei. Aga tuleb kesitada, tuleb kogu aeg midagi. Õnneks mul detailplaneeringus on veel mitu hoonet. Väga tore, ma tahtsin küsida. Detailplaneering on vastu võetud. Mis on tuleviku plaanid? Ja mul on vastu võetud ja ma ei pea seda tsüklit läbima enam. See ei ole nii sama, et sa esitad teda ja kaitsed. Ja nüüd on seal ilusti peal on spordihall, siis on uus hotellihoone. Annaks aega arutada ja natukene rohkem raha, et ma saaks seda teist kolmandat teha. Projektidki on valmis. Mul on niisugune kapipealne, kus on hästi suured tornid projekte. Väga huvitav kapipealne. Et sinna mahub, sa tõstad sinna peale ja no, tuled ükskord ma näitan. Jah, tulen kindlasti. et meil on valmistused, ettevalmistused on tegelikult tehtud. Ja samas on vaja kämpingut arendada, on vaja kõrval olevat vana Eesti ja Vene sõjaväe osa. Ühesõnaga igav sulle ei hakka. Et seal on maad ja merd, et ainult anna võimalusi. Aga kas turismiga saab rikkaks, et 1990-ndal suhtuti Ida-Virumaal suure irooniaga mõttes, et keegi hakkab siin nüüd turismiga ilgelt raha teenima? Mis seis täna on? Rikkaks sa saad hingeliselt. Et rahakoti põhiliselt on raske rikkaks saada, sest oleme reaalselt meie hinnad... on ikkagi, noh, kolm korda veljetsamad kui Austrias ja neli korda veljetsamad kui Sveitsis. Ma olen kõik kohad läbi käinud ja me teame neid võrdlusi ja me ei saa kunagi jõua nii kaugele, võibolla kunagi minu järel tulijad, aga mitte minu ajal, et me saaksime tõsta seda hinnalatti. Me elame ikka sellest, mis meie rahvas teenib ümberringi. Mm-hmm. Me ei saa unistada nüüd... mingisugust müstilistest massaasi hindast, mida ma nägin Sveitsi või Austria massaasi kabinetide laudadele, see oli jube. Sa oled oma meeskonda väga palju kiitnud, aga sinu meeskond on mõned laherad meenudused siin kolmas tahtnud kuulajatele edastada, et ja see on märk selles, et sind hinnatakse väga. Nii, alustame siis. Jaak saabub alati kella 7, vahel isegi varem. Vale, ma olen 6:30 alati. Vahel isegi varem. Öine administraator on valmistunud andma vastuseid kõik võimalike küsimustele, aga tihti oskab Jaak küsida midagi sellist, milleks sa valmis ei ole. Vastus ma ei tea, ei ole Jaagu puhul variant.
Jaak ei ole telefonis pikka jutumees, kui ta helistab, siis alati asja pärast. Tihti peale on nii, et kui sa oled tema küsimusele ära vastanud ja tahad veel midagi lisada, siis avas, et ta on juba toru ammu ära pannud. Kui Jaak hommikuti küsib osakondade eelmiste päevade kassade kohta, kostab ta selle peale alati. Nii kui maast leitud või abiks ikka. Jaak on nagu üllatusmuna. Kunagi ei tea, mis seal tulla võib. See on päris täpne. Jaak hoolib oma töötajatest väga. Alati, kui keegi on kusagil välismaal messil või õppereisil, uurib ta hommikul esimese asjana. Kas neist on midagi kuulda? Kuidas neil läheb? Kas ikka tuba on soe? Kas kõhud on täis? Ja kui kellegil juhtub ka isiklikus plaanis mõni mure olema, jätta ta kunagi kedagi hätta. Jaak ei tarbi alkoholi ja meie baarikapid on alati täis, kuna ta kingib kõik talle kingitud alkoholi meile edasi. Jaak ei salli oma sünnipäevaga tähelepanu. No täna sa saad seda. Mis sellega kaasanda võib? Seetõttule jääb Jaak alati oma sünnipäeval põhjuse majast eemal viibida. Kui keegi jagab oma kogemust, mujal nähtust, kuidas seal miski väga hästi on korraldatud ja tore, ütleb Jaak alati, issand kui ilus, räägi veel, ma tahaks kohe nutta. Kuna noor põlvkond tuleb peale ja vahetab välja vanemad töötajad, tõdes Jaak hiljuti, mu maja juhivad lapsed. Tema karmi välimuse taga on peidus hea süda ja lahke meel, ta ei jäta kedagi abistamata. Oma töötajad ta hoiab ja hindab ja ta saab aru küll, kes kui palju tööd teeb, kuigi vahel viskab mõne killu, kui kedagi hommikul 8 kontoris pole. Võt sellised mõtted ja su meeskond väidab ka seda, et üks sinu lemmik lausid on asendamatud inimesi pole olemas. Ma tahtsin küsida, kas sa jääd selle juurde täna endiselt, et asendamatud inimesi pole olemas? No päriselt see lause ei, no see on nüüdkine ajaloost ja kastist võetud, aga tegelikult ega ta nüüd ei ole niiga kivis rajutud. Tegelikult on ja ei ole ka, aga samas, ega see kaadri probleem, mis millest enne rääkisime, see on üks maailma tähtsamaid. Ja kui sa oled selle ära lahendanud, siis see firma püsib ja rahvas on rahul ja nii ongi, et tulevad täpselt 8 tööle. Ja mõned on juba hakanud poole 8 tööle. Ja tulevad hea meelega. Ja tahavad tulla. Ja tulevad naerulsui. Mm-hmm. Et see ongi see, et kes tuleb õnnetu näoga, selle tunneb kohe ära. Siis tal on mingisugune probleem kodus ka. Et ta tuleb selle probleemiga kodunud juba välja. Mm-hmm. Et see on üüratult tähtis, et nad oleksid positiivselt laetud. Mm-hmm. Asendamatu või mitte, Jaak, aga sa oled täna üks vähestes, kellel on au kanda tiitlit Toila valla aukodanik. Et mis sinu jaoks tähendab? No mis ta tähendab? Ma pean olema jälle parem kui teised ja ma pean jälle korralik olema. Ja nagu ma ütlen, et ma ei tohi enam vahele jääda kiiruse ületamisega ja... Ei tohi, keegi ei tohi. Ei, no keegi ei tohi, aga mina seda enam, kui ma olen nüüd kodanik, see on nii palju aud. Ma pole ära teinud, see on, minu jaoks oli see üllatus ja üllatuste muna lõhkes, ma ei tea. Ma nutsin kaua, kui ma sellest kuulsin järsku. Ma ei olnud selleks üldse valmis, et kunagi peaks olema mingisugune kodanik ja mina veel. Miks mina? Meil on nii palju ümberringi inimesi, kuulge nüüd, vaadake kahele poole. Ja. Kes on ära teeninud selle tiitli? Ma mõtlesin üks päev selle peale, et aukodanik ilmselt ei jää inimestele silma ainult sellega, et mis ta nagu karjääri mõttes teeb, vaid ka see, et milline inimene ta on. Et sa lihtsalt pead olema hea inimene selleks, et olla, saada see tiitel, et kogukonna jaoks hea inimene, teiste inimeste jaoks hea inimene. Nii, no, ja. Ma arvan, et see läks väga igasse kohta. Aga sinu algatusel on toetatud ka Eesti Vabariigi sportlasi, muusikuid, kohalike spordi- ja kultuurisündmusi, noortekeskuseid. Miks selline tegevus täna üldse nagu sinu jaoks oluline on, et ja miks ka teised ettevõtted võiks võib-olla suurema missioonitundega toetada oma piirkonna algatusi ja inimesi? No, ei ole me nii palju teda meeletult toetanud, aga kui ka see mingi asi kusagil käivitub ja läheb staadion käima, no kuidas sa mõnele pronkskujule siis raha erada või... Või on ta siis Eino Lipp või Päts Pargis või mis iganes? Kontsert. Mõni kontsert. Mõni, no rääkimata kontsertitest ja üritustest Toilas ja kui Kaisagi tuleb, no kuidas ma siis teda nüüd ühe käega ära lasen, ma ei saa aru. Mis inimesed mõtlevad minust? Ja nii palju meil raha ikka on kasumi poole pealt, me võime. Kõiki asju tehakse kasumi arvalt, ma elu aeg räägin. Mitte midagi niisama ei tehta.
aga seda kasumit ikka on, et toetada vallaelu. Vähemalt, noh, kuigi Jõhvi on ka veel varsti vald. No, eks me siis jagame piire, toetuse piire. Aga me peame, vaatame, et Jõhvit ma ei pea välja, aga... Istume laua taha, räägime läbi. Okei. Okay. Aga väga tänulik olen sulle isiklikult selle eest, et sa oled väga palju toetanud minu ideid, sadama jassi, promenaadi omal ajal, muinastulesid, mida iganes, et hea, kui on samasugune hull, kes tuleb su hullude ideedega mõnikord kaasa. Aga kuidas sa puhkad? Sa oled öelnud, et ma lõõgastun siis, kui käin konkurente vaatamas. Jaa. Et milline oli sinu viimane vau-vaatlus siis, konkurentide vau-vaatlus? See oli, kus see oli? Ja see oli ikka Sveitsis. Mis tekitas vaud? No Sveitsis on oma ornung ja kuidas ma ütlen, see nende lõhn, rohkem isegi võib-olla Austrias. On üks spa, kuhu ma saadan oma töötajad, kes käivad ikka regulaarselt seal. Puhkamas. Ja nad käivad ideid. Luurel. Ideid korjamas. Tegelikult on puhkus väga raske amet nende jaoks, nad peavad pärast olema ette kandma. Kuidas mida head puhkas? Nad nägid, mida kuulsid. Et see on Bad Blumau, mis on väga eriline oma konstruktsioonilt ja kõigelt. Tal on täitsa oma nägu. Ja oma tegu, ta ei saanud ühegi maailma hotelliga. Teda käiakse vaatamas Jaapanist regulaarselt. Aga, et noh, ma ei tea saladust, et tegelikult ma olen nädala paari pärast olen Sri Lankal, kus meil on ka hotell pooleli. Ja seal ma saan puhata, sest seal tehakse ilu minute kõik ära. Kuigi ma, noh, kui ta on 50% ka minu oma, siis ma pean natukene vaatama, mis selle 50% sisse siis kuulub. Aga me ei saanud siit vastust, et peale selle, et te käite kõik luurel ja et kõik peab toimima, et kuidas sa tegelikult siis ikkagi päriselt puhkad? Kas on mingid hetked, kus sa lüüdad ennast välja? Ei, ma ei oska seda. See on veres, jah? Ma ei oska, sest vaata, kui ma ärkan, siis ma näen täpselt, mistu inimest meil majas on tulede järgi. Sest sa ärkad üles, et tuled voodis püsti ma ja näed aknast pool kuus ülesse ja vaatan, tõusin püsti, loen täpselt kõik maja mul nagu pilt. Aknast. Ja hommikul nad on aknad pimedad, aga enne kui magama näen, siis ma näen täpselt, mis tuppa pole inimesi majutatud. Rohkem on need küll luksid, mis on kõrgemal ja ma jagan ära, kus mis asub ja see on huvitav vaatepilt. Ja siis kui ta on tuledes laupäeva õhtul, siis ma lähen nii rahulikult magama. See ongi puhkus. Mõtled, vaata meilne huvitav, et kõik on muutunud nii nutiks on ja sul on vaja tegelikult tavalisel inimesel oleks minna arvutisse vaarata täituvust ja sina vaatad aknast välja need tulesid. Ja mina ei ole nutimees üldse. Ma võin ajalehte lugeda ja sirvida oma telefoni, aga ma tahan näha inimest eluselt. Ma tahan talle silma vaadata, ma tahan teda kuulda. Ma vihkan arvutit. Mul on selleks nii palju alluvaid, kes istuvad tervet päevad ekraanide taga ja mängivad selle hiirega või töötavad. Mul on üks küsimus, et kas sul üldse on arvuti? Jaa, mul on kodus ta diivani all. Ma kuulsin, et kuskil all ta on. Ta on kohvilaua all ja siis, kui mulle öeldakse, et tead, ma saatsin sulle meili. Ma ütlesin, kuhu sa saatsid laua alla mulle selle meili? Siis ma koogin selle arvuti välja, läpakas. Niiskene vana klikkaegne, aga ma loen selle meili läbi ikkagi. Et kui te tahate, kallid kuulajad, Jaaguga kokku saada, midagi arutada, siis kõige õigem tee on Toila Spa hotelli, loodket on kohal või lepiga aeg kokku ja siis on ehk lootust. Asi on lihtne, mul ei ole kabineti uks kunagi kinni olnud. Tean. Sa tead, jah? Tean. Ma ei tea miks, aga mul on hele himelik, kui see uks läheb kinni, ma tunnen ennast nagu... Ära lõigatuna maailmast, et kõik läheb minust mööda, et ma äkki jään millestki ilma või. Ja sellepärast kõik, kes tuleb ukse peale, ma kõik kutsun sisse. Mul ei ole vaja, minu juurde pole vaja registreeruda, kinni panna aega või... Olete ooratud. Aga kus sa saad võibolla veel ikkagi, noh, üks asja on see, et sa käid luurel, aga võibolla kus sa veel saad inspiratsiooni, et mida sulle teha meeldib, et... Mis siin motiveerib, et kas sinu enda meeskond näiteks motiveerib sind ka? Ja mis... Ei ikka motiveerib meeskond. Meeskond tahab ka näha ja käib hea meelega vaatama. See sellepärast
et kui inimesed tunnevad huvi, siis mul ei ole kahju sellest rahast neid saata teate, Malaisiani välja, vahet ei ole. Kui on need õppereisid, ametlikud, mis on maksuvabad, kui ta nimetuseks on õppereis, siis nad lähevadki selle kaasa, kas on Austria või Sveits või Saksamaa või mis iganes. Nüüd nad käisid viimati olid Iirimal, ei, Islandil. Mm-hmm. Aasta tagasi oli üks Islandi reis, enne kui ta veel põlema vulkaan tööle hakkas, nad jõudsid ära käia. Ja saad saab ka oma mõtetega tagasi tulla. Mm-hmm. Mis siis, et seal antukene kõle ja külm? No kas või teeme uue mingi vulkaani teemalise sauna või mida iganes jaa, on? Jaa. Aga millest sa unistad? Eks ma unistan sellest, et see maja püsiks ja rahvast oleks jätkuks siia maja. Et kui see maja hakkab kustuma, siis see on samasugune katastroof nagu siis, kui Virurand ja kõik muud kiirabikolhoosid järsku kokku varisesid. Sellepärast, et ei olnud turgu, aga me ei tohi sellepärast kokku variseda, et turgu pole. Inimesed on tahtnud sauna juba vanas Roomas, kuhu nad viidi ka väskisi, et patsillid ümberringi ära tappa. Liht inimesed saa ka käisid Rooma termides. Miks me nimetasime oma saunakeskuse termideks? Ja paneme mõne postid sümboolselt püsti, et oleks just kui termid. Et see on kõigile. Mul meeldib mõne ministri sõnavõtt saunalavalt, et Jaak, saunas on kõik võrdsed. Ja mul see lause on siia maani peas. Ma kogu aeg kordan nüüd edasi. Ja ongi koht, kus kõik on võrdsed. Üks kõik, kui kõva mees sa ei ole eraelus, aga kui sa oled saunalaval, siis sa ei ole sugugi parem kui see, kes istub su kõrval või sinu all astmes. Et see on hea, hea lause. Selle lause võiks siis saata sinna valitsusse tagasi nüüd peegeldusena. Et ärge kottige turismiasutuse. Et saunas on kõik võrd. Ja, aga mis siin õnnelikuks teeb? Siis kui koer sööb. Kui koeral on väga halb söögisu, siis ma olen väga õnnetu, sest kui koeral on, koer ei söö, siis on, see on raskem haigus kui ükskõik mis. Sest sa ei näe, sa ei saa rääkida, sa ei kuule, ta vaatab sulle otsa, sa oled nii õnnetu ja siis sa hakkad mõtlema, mis ma nüüd peaksin tegema, et lihtne asi, eks ole, aga see mõjub jubedalt, et nii on, noh. Mille peale mulle koera jutu peale ikkagi meenub, et toilas pole nüüd ka oma väike kutsu, võib öelda. Jaa, meil on oma moskott, Bella. Bella ei kannata kahjuks teisi koeri, sest ta on maja perenaine. Aru saada, täiesti aru saada. Ta on perenaine ja kui keegi tuleb, tuleb minagi oma koeraga vahest mööda, siis ta sööb ära, kuigi minu koer on kolm korda suurem. Aga ta on nõust kõik ära sööma, kes tema jaoks on konkurendid. Aga ta käib ringi rahulikult, ta tunneb treppe asju, tegelikult ta on majas. Kõik akseptivad teda. Selles mõttes. Ta on nunnuga. Ta on majakoer. Jaak, suur tänu sulle sinu panuses turismimaastikuli kogukonnas ja mul on väga hea meel, et me saime taaskord kuulata neid uua ja avada ühe väga põneva kuulamise ja näidata sinu ja Toila Spa teist poolt, et eks tihti meedia ja väline pool loob sellise mingisuguse arvamus, aga tegelikult on igal mündil ju vähemalt kaks poolt ja küll jääd huvitavad. Ja. Nii et suur tänu sulle veel kord tulemast. Aitäh kutsumast! Hea kuulaja, aitäh sulle! Et sa võtsid aja ja kuulasid. Me oleme tõesti väga tänulikud. Ja meie podcastide sarja osas võib julgelt teha vihjeid, kellega teie sooviksite, et me saaret teeksime. Minu kontaktid on selle podcasti juures leitavad. Mõnusat päeva või õhtu jätku ja veel kord suur aitäh kuulemast!